Hola a todos, estamos aquí en este nuevo vídeo y vamos a dar tutorial de una sección que a bastante gente le puede llegar a gustar. Y bueno, y es que hoy vamos, en este caso, en este charger, hoy vamos a colocar un motor de 300 HP, no 414, sino esta vez de 300 HP. Ya luego, si os gusta, podremos hacer otro vídeo del 414, que me lo podréis ir dejando por los comentarios, pero la verdad es prácticamente el mismo procedimiento. Lo que pasa es que los números van a variar. Y bueno, vale, entramos a una sala. Entramos a ver, esta sala da igual si es pública o privada, pero recomiendo que sea privada porque si no la gente va a pasar por encima, va a haber mucho lag y va a ser un poco tedioso o molesto hacerlo. Vale. A ver, estamos aquí, ya tenemos el coche metido en el mapa. A ver, vamos a ver. Voy a colocar una cosa, voy a bajar los gráficos porque va muy pesado el juego. Vale, ya está. Vale, bien, fluido. Vale, bueno, vamos a... Primero lo que tienes que hacer es memorizar este HP y el torque. En mi caso es 420 y 650. Vale, a ver. Ahora vinimos a Game Guardian. Car Parking, claramente. En los rangos de memoria, dejar solamente Anonymous. Y bueno, iros a la lupa y en este caso poner Float y el HP. En mi caso son estos números de acá. Y le damos a una nueva búsqueda. Vale, después de que ya pasa eso, quitamos los números del torque. Como estaréis viendo, los quitamos. Y ahora voy a comprobar si he deseleccionado los del torque. Y ahora le damos a modificar. Ponemos 300 HP. Le damos acá y ponemos 200. Vale, lo tenemos. Ahora, como veréis, me ha quedado poca batería en el teléfono, pero eso no es lo que buscamos. Buscamos el HP de este coche. Como veis, bueno, ya ha pillado velocidad, pero no es la que queremos porque le falta todavía. Así que bueno, vamos a ver. Vale, a ver, tenemos por acá el torque, que ahora vamos y colocamos el torque. Colocamos el torque y nada, bueno, nueva búsqueda otra vez. Vale. Ya está, ya tenemos, quitamos lo mismo, quitamos el torque de abajo. En este caso son 500 y lo bajamos en lo del HP, los números entre paréntesis. A ver, vamos a ver. Vale. Quitamos todos los numeritos, que son 500, y dejamos 800. Vale, me parece que ya he quitado lo que tenía que quitar. Ahora vamos y ponemos 800 para lo de arriba, o sea, para el lado del HP. ¿Veis? Ha modificado a 800 al lado de lo que es el 300 HP. Y bueno, vale, vamos a colocar 700-908, que es el siguiente que tenemos que poner. Y ala, ya tenemos nuestro 300 HP en nuestro charger con diseño de camuflaje, diseño de Capital, que sale por aquí su canal. Y bueno, gente, pues nada, ya saben, mirad qué velocidad les coge. Vamos ya a 300 km por hora. Bueno, una pasada. Y bueno, esto sería básicamente el resultado que tendríais que obtener. Espero que lo obtengáis siguiendo todos estos pasos. Y sin más dilación, nos vemos hasta un próximo vídeo en más tutoriales, más vídeos de terror.
Y nada, gente, hasta la próxima.